Ватутины номыл уынджы коллектормӕ къӕвдайы дон ӕмбырд кӕны цалдӕр уынгӕй. Ныр къорд азы йӕ уавӕр у зӕрдӕхсаинаг. Хӕтӕлтӕ быронӕй байдзаг сты. Февралы сӕ хауӕццӕгтӕй сыгъдӕг кӕнын райдыдтой. Сцалцӕг кӕнын бахъӕудзӕн хызӕгты 170 метры. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый тыххӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Ныр дыккаг мӕй ам куыстытӕ иу минут дӕр нӕ лӕууынц. Коллектор ссыгъдӕг кӕнын зын куыст у. Дӕсгай азты дӕргъы дзы хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кодтой. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ хӕтӕлтӕ быронӕй дзаг кодтой. Хатгай йӕ техникӕйы бон дӕр нӕ вӕййы ссыгъдӕг кӕнын. Ӕмӕ та кусджыты бахъӕуы уавӕр хи тыхтӕй иуварс кӕнын. Уый, цӕмӕй Марковы номыл уынджы цӕрджытӕ къӕвдаты рӕстӕг ма тухӕн кӕной. Для улучшения ситуации, которая складывалась на протяжении 30-40 лет на перекрестке улицы Маркова Джанаева во время сильных дождей буквально уходит под воду. По улице Ватутина 118 коллектор после произведенной ревизии и очистки, и извлечения оттуда пересекающих коллектор там газовых труб, водоводов, ну и различных коммуникаций, которые задерживали сплав воды, работает в штатном режиме. От номера 118, вот от третьего училища вниз до Карцинского шоссе, сама артерия, она заполнена на 90% строительным мусором. Ацы коллектор у Дзӕуджыхъӕуы егъаудӕр ӕмӕ ахсджиагдӕртӕй иу. Дон ӕм кӕлы цалдӕр уынджы къӕвдайы донӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕй. Йе ссыгъдӕггӕнинаг хай у 170 метры дӕргъӕн. Уӕвгӕ, ам ног хӕтӕлтӕ ауадзын хуыздӕр уыдзӕн. Фӕлӕ иннӕ коммуникацитӕ ӕмӕ канализацион хӕтӕлты тыххӕй ахӕм гӕнӕн нӕй. Хӕрдзтӕ егъау рауайдзысты, стӕй рӕстӕг дӕр фылдӕр бахъӕудзӕн. По прогнозу погоды в следующей плюсовая очень, ну, хорошая температура будет, и мы можем привлечь специализированную технику, каналопромывочную машину, которая будет под давлением вымывать все то, что мы не извлечем руками, ну и ускорит темп работ наш. Ныртӕккӕ бынаты кусы дӕс адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы цалдӕр иуӕджы. Ам ис кран, стыр экскаватор, уӕзласӕн хӕдтулгӕ. Дарддӕр рацараздзысты коллекторы иннӕ хай, уымӕн та йӕ дӕргъ у 75 метры. Мӕнырдӕм, мӕнырдӕм! О, уырдыгӕй райс! Рацарӕзт хъуамӕ фӕуа апрелы. Пожарскийы, Марковы ӕмӕ Кутузовы номыл уынгтӕм куыстуат Влад Стокы рдыгӕй ис уӕлдай цӕстдард. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕнынц ӕрвылбон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.